Sia cu kan cawnnak kan pe hna lai i a ran khawh chung in nazi pakhat nazi pakhat caan kan nei le hi chungah hin a zate hman lo mu biahalnak caan kha tlawmpal te kan on te lai i hi ka chimmi hi ṭha te nan ngaih ko si ahcun biahal ding tampi um. Zeicahtiah keimah zong nih preparation ka tuah lio ah hin bia kai halmi tampi um. Hihi ka chimnak zawn hi zeitindah question a um te lai timi khi tampi keimah tein kai hal chunmi zong kha rak um le le ṭha te nan ngaih ko si ahcun biahalnak tampi nan nei theo lai. I biahalnak caan kan on te lai nain kan let kho dih hna lai lo mi cu kai fian tuk ve. Kan si khawh tawk in kan i zuam lai i si khawh tawk in delay cu kan i zuam lai nain kan lehmi zong kha a tling cu tling dih theng te men lai lo. Si ahcun Bible ca zong hi pakhat hnu pakhat cu kan rel theng ti lai lo mu. Ka zawn ah hin tunai ka chimmi ah khan Pathian cu thimtu, tuahtu, khuakhangtu kan khamhnak ca mu khuakhangtu le a tuahtu a rak si timi kong kha timi kong ah Pa Pathian kha a si kan ti. Bible cacang pakhat kan rel cang khi pakhat kan rel mi ah khan zeidah sawh ti ahcun Pathian nih kanmah khamtu dingah Jesuh Khrih kha a rak thim. Cu a rak thim cu zeitik ah dah si ti ahcun Adam le Evi sual i an tluk a thaizing ah si loin vawlei hram thok vawlei ser a si hna. Khi eternal caan hram thok lio pi ah khan Pathian nih Jesuh Khrih kha a rak thim cang. Cun Biathlam ah 13 a hme pariat chungah khin kan hmuhmi cu thim kan si tikah khoika dah thim kan si ti ahcun Jesus ah mah khi te khi rei ngai vun rel ta te usih rel nak ṭha rua ka ti ti zaangfah nak tein pakhat nih Biathlam ngan 13 hme pariat. A um Vawleicung i a ummi vialte hna nih amah cu an biak lai. Sihmanhsehlaw vawlei ser hlan in nunnak cauk chung i an min ṭial a simi hna nih cun an bia lai lo. Cu nunnak cauk cu thahmi tuufa ta kha a si. Okay, kha vawleicung mi vialte nih an biak lai timi kha Pathian biak si lo Satan an biaknak ding kong kha a cunglei ah a ummi si a rel cunglei kha kan rel ter lo caah a si. Le Satan cu vawlei hramthok hlanpi caan hmasa pi lio i nunnak cauk tuufa Pathian tuufa timi cu Jesuh Khrih kha a si ti cu mu. Cu nunnak tuufa cauk chung i an min ṭial a simi nih cun an bia lai lo ti Satan kha. Le hika zawn ah chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun vawlei ser a rak si hlan caan hramthok pi in Jesuh Khrih chungah Pathian nih a rak kan ṭial cang kha kan min kha a rak kan thim cang. Adam sual a tluk hnu ah si lo. Ser hmanh kan si hlan ah hika zawn hi a biapi ngai cu zeidah si tiah cun Pathian nih minung a kan hmuh tikah hin minung pahnih ah a kan hmuh e ti si. Pakhat cu Adam pakhatnak le Adam pahnihnak hmanung bik kan ti lai cu mu. Le nizan siatan siatan a caṭialmi ka vun halmi zong kha amah pumpak ka ti duhnak si loin vei mah ca kha vei anmah committee ca caan lehmi kha si ṭheo lai ka zumh. Sinain Khrihfami kan zumhnak ah a herh ngaimi cu minung kan i thawhkehnak hi si. Le Adam le Evi in kan tho ti cu Khrihfami nih cu kan zumh dih ko lai dah tiah ka ruah te. Nan zumh dih ko lo ma? Sinain Adam le Evi ser hlan ah kha zong khan rak um cu zong e nan ti si ahcun please go back to the Bible. Bible lei ah Bible kha kan hram a cheu si lo. Mah kha ṭha ruak ding. Le Bible ah ka chim duhmi cu Bible nih a kan cawnpiakmi cu minung kan i thawhnak cu Adam le Evi in a si. Adam sual kan i hrawm hrawm lo timi khi zoh hmanh u ti hin si. Minung tampi nih Adam sual kan i hrawm lo, zei ruangah khi pa sualnak cu kanmah sualnak cu a si khawh tiah an ti cu mu. Asinain kan i hrawm timi nak cha in phundang deuh in chim ka duhmi cu Adam sualnak kha kan i hrawm si loin Adam sualnak kha Adam sualnak lawng si loin kan sualnak a rak si ve, kanmah sualnak a rak si ve. Theithiam maw? Lai lei ah khin cet kan i kah tawn in lente celhnak ah khin hi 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 tahchunhnak ah chim ka duh nain hi nih hin a langhter dih kho lo. Nain ka vun chim ko lai. Cet kan i kah le Ce kah khin phunphun a rak um rua ee. Mah ce kan i kahmi hi a min zong ka philh cang kan ngakchia deuh kan i kahmi si. Tikhin line suai i si mah le group cio kha um si. I bawh si cu mu. Ha? Kham cang ti ma si? Ha? Tong chiat. Oh, tong ahcun thi bak kha simi kha. Mah kha mah le group cio kha si. Tihin balan cio si. I bawh si. Nangmah kha khi ka khin na va chuak cang. Na rak kir lai cang hi na chuah hlan te ah khan minung pakhat an tongh sual si ahcun zei na si? Nan za khin nan thi dih. Mah te cu ka lung chungah khin a chuak ngai nain hi nih a langhter dih kho lo nain mu. Le ah keimah na ka tong ṭung lo hi ka kem cang lai hi amah pei na tong ko cu ti el khawh si lo. Le mi pakhat an tong ba zaten thi si. Le Adam sual kan i hrawm lo timi zawn ah hin mi vialte hi Adam ah khan Pathian nih a rak kan hmuh cang. Cucaah Adam sualnak kha amah sualnak lawng si loin kanmah sualnak zong rak si ve ti kha cawnnak ah cun khati khan a kal. Le Bible ca chungah Sualnak le khamhnak kong kan zoh tikah hin minung pahnih a lang. A bik ah in Adam le Jesuh Khrih. Cucu representative ti zong ti khawh a si i representative hmanh nih hin a khen tuk rua lo ka ti. Chungah amah sualnak lawng si lo kanmah sualnak a rak si ve cang timi kha zei ruangah tiah cun minung hi kan chuah hnu lawngah Pathian nih kan theihmi si lo cu. Tunai Bible ca zongah kan rel lengmang cang kha. Kan chuah sem hlan hrimhrim in Pathian thinlung ah khan kan rak um ziar cang. Pathian nih a thinlung in an rak kan theih ziar cang. Jeremiah Jeremiah si ko lo kha ka pal maw? Na nu paw chung in kan theih cang ti. Le hrin kan sin hnu lawng ah Pathian nih a kan theih si lo. Pathian nih a thinlung chung i a kan chiah ciami a tlinnak ah hrin kan simi tu kha si. Cucaah sualnak timi zong hi Adam ah khan kan rak sual ve cang. Cucu Adam cu zei a si tiah cun Jesuh Khrih hmuhsaktu kha a si. Cucaah zeizong vialte Jesuh Khrih caah Jesuh Khrih thawngin le Jesuh Khrih caah sermi kan si. Le nan thinlung chung te ah cet kahmi kong kha va ruah ko la khan ah thuk deuh khan va ruah a hau. Mi pa pakhat sualnak kong Roma ngan 12 ve panga cu mi pakhat thawng in vawlei ah in sualnak a ra i cu ni cun mi vialte kha thihnak a kan phurh a si. Hi Bible cacang hin nan doh a si ahcun ka thei ve lo. Kei cu Bible ca ka zumh caah kai tlaih ko lai. Mipa pakhat thawng in ti si ko i mu. Mipa pakhat a timi kha Adam a sawh duhmi bak si. Adam sualnak ah khan kanmah sualnak ah Pathian nih a rak rel ve cang i khakha amah sualnak lawng si loin kanmah sualnak zong a si ve. Cucaah cu sualnak kan ngeih lawng si loin hrin kan si hnuah sualnak kanmah tein kan tuah ṭhan rih. Sualnak hi a dotdot in nan zoh thiam lo ahcun nan nganh lai tampi nan nganh lai. Tuahnak sualnak lawng nan zoh si ahcun nan nganh rih. Sualnak hi a thuk tuk ve. Cucaah tuah timi kan tuah lomi zong sual a si. Tuah hlah timi kan tuahmi zong sual, tuah zong sual, tuah lo zong sual. Sinak hrimhrim in ka khan kan rak sual cang hlei ah nifatin sualnak kan tuah rih. Cucu double in ai thap khan si ko cu. Cucaah thihnak le intuarnak kong hi cu kan tlak hrimhrim ti kan rak tlak hrimhrim. Pathian nih question a thong ngam mi kan si lo. Sinak ah asinatein thil ṭha tuk a simi cu Pathian nih a rak theih zia mi vawlei hramthok hlan in vawlei ser a si hlan in tiah Bible ca nih tampi a langhtermi um. Le cu thawk cun kanmah khamtu dingah Jesuh Khrih kha a rak thim i Jesuh Khrih chungah kan min kha a rak ṭial cang. Na chuak cang maw? Chuak rih hlah. Ka chuak cang maw? Chuak rih hlah. Cu cu a tuah cangmi tlinnak caah vawlei ah hin kan rak chuak. Cucaah Jesuh Khrih thawng in le Khrih caah amah ai tinhmi ning in amah caah sermi lawng te kan si dih. Efesa ngan pali a hme pali ah khin kan rel ti lai lo mu. Vawlei ah Jesuh Khrih a ratnak cu Pathian nih a run thlahmi si timi kha ka khin kan hmuh. Cucaah Pathian cu khuakhangtu, laireltu, a timtuahtu a si ti kha khin khin ka langhter duhnak cu si. Sinain khika zawn ah pakhat te ten ṭhan ka duhmi cu nikhat phung ka chimnak zong ah khan ka tel cang nain Jesuh Khrih vawlei a rat tikah hin Pathian nih a hnek chommi si lo. Amah lungtho takto tein ai pemi si Jesuh Khrih hi. Cucaah thumkomh Pathian karlak ah hin ahohmanh reng a niam deuh a sang deuh hlei timi an nei lo. Ahohmanh i hnek deuh le vei nam ne deuh timi zong um lo. Anmah karlak pehtlaihnak dawtnak te he hmunkhat tein rian an ṭuanmi tu kha a si. Pathian nih a timhciami kha hmunkhat tein rian an ṭuanṭi i Jesuh Khrih nih cu ṭuan ding ahcun vawlei a ratnak tu kha si. Le ai pumpe pumpek tein a rami si. Le Pathian nih Jesuh Khrih cu vawlei ah a rak thlah ti kha chim ka duhmi si. Pathian nih Jesuh Khrih a thim lawng si loin kanmah zong hi a kan thim. Hika khin pahnihnak ah muisam kan ngei hlan ah kan thim cang. Jeremiah ngan pakhat hnih panga muisam pum pungsan hrim na ngei la nai dawh ruang si lo na ṭhat ruang si lo kan ti lengmang mi cu kha si. Muisam pungsan kan nei hlan hrim ah Pathian nih a hlan kan tein a rak kan theih cang, a rak kan thim cang kha khika khin fiang tein thil a lang. Cun Cun Efesa kan pakhat a hme pali panga mah khi khi rel ding ah a ṭha ngai na tein kan rel lai mah. Rel ta ko si Efesa kan pakhat a hme pali panga. In Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah a hmaiah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih thawngin a fa i cohlan awk kha a rak timh cangmi le a duhmi a si. Okay, khika zawn te ah khin zeidah langhter ka duh ti ahcun Mirang Bible nan rel nan rel ahcun predestination timi biafang bak a um khi. A biafang ti cia bak in mu Mirang Bible ahcun um predestination timi bak. Le vawlei ser lan hlan lio in Pathian nih a rak kan thim chung cianak kong kha a khin fiang te khin a lang i khika zawn ah khin langhter ka duh rihmi cu Pathian nih a kan thim tikah hin pakhatnak Jesuh Khrih ah a kan thim, pahnihnak ah kanmah duhning si loin amah duhning tein a kan thim cu. Amah duhning tein a kan thim cu. Kanmah choice pakhat hmanh ai tel lo. Amah duhning tein le amah timhning tein Pathian nih a rak kan thim. Cucaah Pathian nih amah kan siapa nih rel cang kha zan zan zong kan theih cang rua ka ti. Pathian nih amah a dawtu hna caah cun zeidah ti amah a dawtu ti sama amah dawtmi hna caah cun ti ma si ka amah tinhmi ning in a kawmmi a dawtmi hna caah zeizong vialte a ṭha lei kap in a khan piak ko ti. Kha cuti si ahcun zawtfahnak hna hi a ṭha kan ti kho lai maw? Minung mithmuh in cun a ṭha kan hmu lo asinain kha vialte chung in khan Pathian dawtnak kan langhter cu. Cucaah kan intuarmi nain Pathian dawtnak a kan hmuhternak thil ṭha kha tampi a rak um. Pathian nih a thimmi a kawhmi hna caah cun zeizong vialte a ṭha lei kap in a khanpiak ko timi hi thazaang i pek sawsawhnak ca lawngah hmang hna usih. Tha tein tuak hmanh u khi bia hi. Le ka zawn ah a kan thim Pathian nih Jesuh Khrih a thim. Jesuh Khrih chungah minung a kan thim. Cu a kan thimmi cu amah duh ning te amah tinh ning tein a kan thimmi kha si ti kha kan duhmi si. Fapa Jesuh Khrih Fapa Jesuh Khrih tunai ah kan ka tel cang vawlei i thlah a si tikah hin amah duhthim te amah pumpek tein ai pumpe mi a si. Pathian duhnak tlinter dingah ai pumpe i vawlei ah rami a si. Cun Johan a ngan pakhat, kuatkhatnak Johan a ngan pathum a hme 16 ah khan zeitindah kan hmuh tiah cun Jesuh Khrih vailam cung a thih hi Rom ralkap pawl nih an thah ti tiang si loin amah tein ai pumpe Pathian biakam tlinternak caah tihin kan theih a hau. Capo zong an saih lengmang ko, Faro pawl seh law Jesuh Khrih thihnak in a luat ko hnga ti lengmang nih te. Jesuh Khrih kha tlaih an tim cu tlaih an tim le an kawl le Jesuh Khrih nih ahodah nan kawl a ti bak ah khan ahodah nan kawl hui an tlu dih ko. A rak kawltu amah tlaih le amah thah a rak timtu an tlu dih. Zeidah si? Amah nih i pumpe hna sehlaw cu an tlai kho lai lo ka chim duhmi cu. Cun Peter nih pakhat pa a zultu pa hnakhaw a hleh ah khan Jesuh nih zeidah ti ti ahcun ah ka zong kha ma ka palh sual ma. Jesuh Khrih nih Vancungmi zeizah a ti ve? Bible ca hi ṭha tein ka zoh tawn lo i sorry si. Vancungmi tam a herh ahcun vancungmi tampi ka auh kho ko hna tiah Jesuh Khrih nih a rak leh hna. Chim duhmi cu anmah hi ka tei hna lo caah a si lo ti khi. Anmah hi ka lehrul khawh hna lo caah a si lo ti khi a si. Amah tein ai pumpek mi tu kha a si. Cucaah an tlaih khawhnak le an thah khawhnak cu a si. Bia an ceihnak kong le vei kha ṭha tein nan rel ahcun ka kan tampi a fiang. Jesuh Khrih nih amah tein ai pumpek ruangah a rak si zia kha a sualnak zong an hmu hlei lo cu mu. Phunphun biaceihtu hmai ah bia sau sual lai kha bia kha seh lo. Le Jesuh Khrih nih ai pumpek tikah zeidah si tiah cun Pathian duhnak zulh in ai pumpek caah a si. Le hika zawn ah dik in langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih a thihnak zong vawlei i a ratnak zong zeizong vialte kha Pathian tinhmi kha a rak si ti kha ka chim duhnak cu si. Cucaah Jesuh Khrih nih a theifian tuk zei ruangah a rat timi le zeidah a cang te lai timi kha a theifiang tuk. Ka thi te lai timi kha a theifiang tuk. Mark a ngan pahra hme 45 zong ah khin Khrih cu minung tampi caah a nunnak aa pe timi kha fiang tein kan Bible caah a lang. Atu cu Thiang Thlarau kong siseh law ka biahmaithi ah ka chim cang bantuk khan khamhnak kong hi ka hin sia te tampi nan um i ti cun Bible sianginn kai mi zong tampi nan um cu khamhnak kong hi nan chim tikah ṭha tein ruat cio hmanh u. Keimah ka ruah ning ahcun Pathian nih Jesuh Khrih a kan pek, Jesuh Khrih nih kan caah a thi. Cucu na zumh ahcun khamh na si lai. Khi khi tiang lawng khi kan chim ahcun a tling rua lo ka ti. A zei ruangah Pathian rianṭuannak le Jesuh Khrih rianṭuannak tiang lawng hi kan chim tawn hnga timi question kai tho ngai. Thiang Thlarau rianṭuannak ai tel ve hau. Thiang Thlarau rianṭuannak ai tel ve lo cun a tling kho lo. Efesa ngan pakhat a hme lei kum in 24 tiang ah a sau tuk. Zeidah kan hmuh ti ahcun Pathian fa kan sinak hmelchunh ka zei a kan khenhtu cu Thiang Thlarau si. Hmelchunhnak timi kha nih a kan chimh kha sia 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 tan si ti hmelchunhnak mi kong kan theih cang kha kha. Hmelchunhnak timi cu zeidah Pathian fa kan si sinak langhtertu kha si. Cucaah Thiang Thlarau tel loin khamhnak hi a tling kho lo. Khrih Thlarau ngei lomi cu zei si? Zeiti Bible ca nih Khrih ta an si lo. Thlarau tel loin Pathian fa si khawh si lo, Khrih ta si khawh si lo. Hmelchunhnak a um lo. Hmelchunhnak, hmelchunhnak lawng si lo Thiang Thlarau rianṭuannak hi zeidah si tiah cun kan thlarau le Pathian thlarau kha hmun khat in ai fonh ti cu. Cu hnu ah Union in Christ timi khi theology ah pakhat si ve. Union in Christ timi khi va rel hmanh u. Thiang Thlarau tel loin Jesuh Khrih he pum khat si lo. Khrih nih keimah he ai pe lomi paoh cu zeiti? Chah i meiphu chungah paih an si lai. Johan ngan hlei nga. Kei cu misur ruang ka si timi kha va rel hmanh u. Keimah he ai pe lo. Cucu pe cu zeitin dah an pe khawh? Thiang Thlarau rianṭuannak a si cu khi. Thiang Thlarau lawnglawng nih Khrih he pumkhat a kan siter khawh. Zei ruangah tiah cun kan thlarau he tette kha fonh khi si ko khi. Khi ti hlei khin ka chim thiam ve lo. Sinain ka chimmi leng khan nan ruah khawh ko lai tiah zumhnak ka ngei. Le khamhnak timi hi Thiang Thlarau rianṭuannak tel loin a um thiam lo, a tling kho lo. Cucaah khamhnak kan chim tikah Pathian rianṭuannak, Thiang Thlarau, Jesuh Khrih rianṭuannak, Thiang Thlarau rianṭuannak hi ṭha tein kan telh a hau rua ti hi kei ka hmuhnak cu si. Oh, sorry. Ah, dang dang sang si mu ka kan khamhnak le tumkom Pathian kongah kan chimmi cu Pathian rianṭuannak kan chim, Jesuh Khrih rianṭuannak kan chim, Thiang Thlarau rianṭuannak kan chim le atu cu donghnak topics zumhnak le Thiang Thlarau rianṭuannak. Thiang Thlarau tel lo in Pathian zumh khawh si lo, Jesuh Khrih zong zumh khawh si lo. Zei ruangah ti ahcun Zei ruangah ti ahcun Jesuh Khrih a dirkamtu taktak hi Thiang Thlarau si. Thiang bia ka khat Thiang Thlarau hi zei ruangah a rat? Ha? Thiang Thlarau cu media si. Media. Okay. Okay. Ka ka kin mu Johan le vai chungah khin ka kin a um mi nan le bom ah rel lo. Parakletos timi khi Greek holh in khi khi bia khi aiawhtu asiloah dirkamhtu ti si i khi khi hlan lio chan i biaceihnak zung ah an rak hmanmi si. Biaceihnak zung Rom biaceihnak zung ah hin velo a sual na lo in sual an puhmi hna an rak um cu. Kha pawl kha sual na lo in sual an puhmi pawl dirkamhtu dingah timi biafang parakletos timi cu cu biafang zawn in hmanmi bia cu a si. Cucaah dirkamhtu ti khi a si i asinain hihi aiawhtu le dirkamhtu timi biafang ah hin kan theih dingah a biapi ngaimi cu Thiang Thlarau hi Jesuh Khrih nih vawlei a rak thlah tikah nangmah le keimah dirkamhtu ah a si lo. Kannih nih kan ruah palhmi cu zeidah a si ahcun Thiang Thlarau nih ka tuahmi paohpaoh ka kalnak paohpaoh ah ka kilven lai i a ka dirkamh lai tiah kan ruah cu a si lo. Thiang Thlarau dirkamhtu a sinak cu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih kong kha a dirkamh. Cucaah na nunnak chungah Jesuh Khrih kong lungawṭawmnak le fianlonak na neih ahcun Thiang Thlarau nih cucu a dirkamh lai, an fianter lai khakha dirkamhtu timi cu si. Jesuh kong tette a khan kan ti lai cu. Jesuh biacahmi zong ah khan lamko kha kan cawnpiakmi vialte kha an chimh dih hna lai. Jesuh a dirkamhtu si Thiang Thlarau hi. Cun Thlarau Thiang Thlarau tel loin Jesuh theih khawh si lo. Zultu nih khan kum thum chung an zul. Jesuh ho sin fiang lo. Kan nih chinchap Bible ca kan rel huaha Jesuh zei kan theih khawh lai. Zultu pawl hmanh nih an rak thei kho lo. Cu lawng si lo tunai ah ka chim cang kha. AD 304 tiang ah hin Jesuh Khrih Pathian a si ko timi hi fawi le bai an rak thei kho lo ka ti kha. Le Thiang Thlarau lawnglawng hi Jesuh Khrih a theitu le Jesuh Khrih a dirkamhtu si. Cucaah Jesuh tipil a in ah khan Thiang Thlarau nih tette khan cu Pathian Fapa si timi kha Thiang Thlarau nih tette khan. Cu thlarau cu Jesuh Khrih van a kai hnuah Jesuh Khrih nih a rak thlah ṭhan tikah Jesuh dirkamhtu thlarau a si. Jesuh Khrih aiawhtu le Jesuh Khrih dirkamhtu, Jesuh kong tette a khangtu si. Cucaah Jesuh Khrih he pehtlaihmi paohpaoh Thiang Thlarau nih lam an hruai hau, Thiang Thlarau nih an cawnpiak a hau. Cucaah thlarau rianṭuannak hi phun hnih in ka chim lai. Pa tuk cang cu. Lang kho ti lo, sorry si. Thiang Thlarau rianṭuannak hi phun hnih in a lang i hika hi Bible cacang ka ṭialnak te a sau tuk ka chim ti lai lo mu hika zawn hi cu. Le phun hnih in a langmi cu zeidah si tiah cun chunglei minung chunglei i a rianṭuannak le lenglei i a rianṭuannak kha si. Minung lenglei i a rianṭuannak cucaah lenglei i chunglei i a rianṭuannak a chim sa lai. Thiang Thlarau chunglei i a rianṭuannak cu zei he dah aa pehtlai tiah cun khamhnak pakhatnak ah khamhnak he aa pehtlai. Pahnihnak Khrihfa nun ṭhannak he aa pehtlai mi si. Genesis a ngan pakhat chungah khan Bible ca hramthawk biknak a mu. Mah ka chungah khan zeitindah kan hmuh tiah cun pakhat nih rel ta ma Genesis pakhat pakhat Mirang Bible ah cun a fiang deuh ngai rua ka Hramthawk ah Pathian nih van le vawlei a rak ser hna tikah Vawlei cu mui zong a ngei lo, pungsan zong a ngei lo. Rilipi cu muihnak nih a khuh i ti chungah cun Pathian ṭhawn aa chawk. Okay. Kha Lai Bible ah cun ti chungah Pathian ṭhawnnak ai chawk ti le Mirang ah cun kha the Spirit of God. Pathian thlarau ti bak cu. hovering all over the surface of the water. Pathian thlarau cu ti cungah cun ai chok. Pungsan muisam zeihmanh a nei lomi cungah Pathian thlarau ai chok ti le. Hika zawn hi thlarau hi zeidah si tiah cun nunnak petu thlarau si. Nunnak kong he vawlei ser a sinak nunnak kong he ai pehtlaihmi thlarau a si. A pakhatnak bang ah thlarau rianṭuannak a lang mu. Cun pahnihnak ah zeidah si Pathian nih mipa a ser tikah zeidah si? Ha? Thaw pek kan thei ti ko cu cu. Mah ruangah ka chim lo nak a si. A hnarkua chungah a ser dih bangin a hnarkua chungah thaw a chuah hnawh i mipa cu zeidah si? A nung a hung nung. Nunnak he ai pehtlaimi thlarau rianṭuannak ah khan a lang cun Baibal cu thar ah zeidah kan hmuh rih tiah cun Johan a ngan pakul a hme 21 22 ah khan zeidah si tiah cun zultu hna an um lio ah Jesuh Khrih nih zultu hna sinah khan thaw chuah hnawh hna he ti si le khakha ruah timi thlarau nunnak he ai pehtlaimi thlarau a si tiah a teseih word study a tuahmi pawl New Testament scholar, Old Testament scholar timi pawl nih kha bantuk word tete kha study an tuah cu. Le khati khan kha pawl nih khan an fianter. Chim duhmi cu zeidah si tiah cun thlarau cu nunnak petu kan khamhnak caah rianṭuantu a sinak kha kha chunglei i rianṭuantu a sinak kha kha khan a lang. Cun tunai kan chimmi ah khan Pathian fa kan sinak hmelchunhnak kha Baibal cacang pumpi um hi kan chim ti lai lo. Cu ka nawl lengmang kan chim ti lai lo ti cu. Pathian thlarau cu Pathian fa kan sinak hmelchunhnak tette khangtu a si tikah Baibal caah tampi kan hmu. Kan thlarau hi hmunkhat tein tette khan i Pathian zong kha ka pa ka pa tiah kan auhter. Cucaah cu thlarau cu pakhatnak chunglei a rianṭuannak cu khamhnak ca le zultu nunṭhannak caah ai pehtlaimi a rianṭuannak phun khat si. Phun hnihnak cu zeidah si tiah cun lenglei a rianṭuannak lenglei a rianṭuannak kan ti tikah zeidah si tiah cun Pathian rianṭuantu nih ṭhawnnak an ngeihnak hnga ding ca i Thiang Thlarau Thlarau in a khat le khat lo an ti lengmang mi kha si kan ti lai cu. Jesuh Khrih nih zultu hna kha rak kal rih bak hlah u. Thlarau nan cohlan cu rak kal rih rak hngak u a ti le Jerusalem ah an hna an sinah an cungah Thlarau Pathian Jesuh nih Thlarau a thlah hna tikah ṭhawnnak in an khat i kha khan an i thawk i Pathian rianṭuan ah khan an i ṭhen cio. Khakha Pathian ṭhawnnak Pathian rian an ṭuannak i ṭhawnnak petu Thlarau lenglei rianṭuannak cu si. Baibal cahlun chan ah tahchunhnak pakhat te lawng in ka chim lai. Samson Samson a ṭhawnnak kha zei ah dah si? A sam. Samsau mi kan um cio ko hi an ṭhawn cio lo. Oh kha Baibal ca khin ṭha tein rel law Pathian thlarau thawng na si timi nan hmuh lai Samson ṭhawnnak hi. Kha chan lio ah khan cun Thiang Thlarau kha a cung a um tikah permanent in a um lo, a um zungzal lo. Cucaah Thiang Thlarau a cung i a um caan te ah khan a ṭhawnnak kha a lang tawn. Thiang Thlarau nih a umpi lo tikah a ṭhawnnak kha a um ti lo, a sam cu um zungzal ko cu. Natin a vai pehtlaimi cu si ve ko lai natin maw kan el duhnak kha si loin nan theihthiam dingah Thiang Thlarau rianṭuannak a rak si timi kha ka chim duhnak. Le Bible cathar zongah Thiang Thlarau an co in khuaruahhar thil an tuahmi tampi kha kan hmuh. An co in ka ti tikah anointing khamhnak ca si loin miracle khuaruahhar rianṭuannak thil ti khawhnak timi khi tampi a lang. Thil ti khawhnak caah an cung i Thiang Thlarau a um tikah khuaruahhar thil tampi an tuah khawhnak kha kan hmuh tawn. Cucaah cun hihi chunglei le lenglei a rianṭuannak hi nan thleidan khawh lo si ahcun chunglei a rianṭuannak lawng khamhnak ca lawng nan hrilhfiah lengmang si ahcun lenglei a rianṭuannak khuaruahhar miracle a tuahmi pawl nan hmuh tikah kal sual ah nan rel lai. Cun hi chunglei a rianṭuannak hi nan hmuh khawh lo i lenglei a rianṭuannak miracle kong lawng nan hmuh si ahcun chunglei rianṭuannak a rak nei vemi hna pawl khi zumtu lo a thimi zumtu ah nan hmuh hna lai. Sinain a hmaan lo. Nan thleidan khawh hnu lawng ah nan fiang lai. Le Khrihfa kan si ko zongah Pathian rianṭuannak ṭhawnnak miracle a tuah kho lomi an umnak khi Khrihfa ah mino an si caah a si hlei lo. Kha chunglei rianṭuannak le lenglei rianṭuannak ai dannak te kha a si. Ka hi a donghnak bak si cang. Zumhnak kong si cang lai. Efesa ngan pahnih hme pariat ah khin kan Lai Bible Mirang zong in si ko em khi sinain ka khuaruah a har tukmi cu mu kai ce dah bak lo le hika zong hi commentary tam ngai ka rel cu. Pathian vel thawng in khamh kan si. Ah, zeitin hme si cu Lai holh in Pathian nih vel aan ngei hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu nan zumhnak thawng in a si ti si ko lo kha. Le ah, Pathian laksawng si ti ma? Oh, okay. Ah, vun zultu ah kan si ta. Oh, si. Khika zawn khi hrilhfiah kai cinat lo le ka rel tawn ka let lai i hrilhfiah kip nih an chimmi cu zei dah si tiah cun khamhnak lawng khi Pathian laksawng si loin a conak aa conak in zumhnak le khamhnak timi a um cu mu. A conak, khamhnak conak cu zei dah si? Zumhnak. Okay, kan theih khawh ding ah mah kha vun tei ta ka duh mi si. Khamhnak kan conak cu zumhnak thawng in a si. Asinain tampi nih an hrilhfiahmi cu khamhnak lawng khi si loin a zumhnak hrimhrim zong khi Pathian laksawng a si an ti. Kai cenet lo le ka rel hna cu ka thak te. Sinain kha khan hrilhfiah ning a si dih. Cucaah cun khamhnak lawng hi Pathian laksawng si lo. A zumhnak khamh kan conak tiang hrimhrim khi Pathian nih a kan pekmi laksawng a si chih. Cucaah Paul nih a nolh rihmi cu cu ruangah hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo ti. Khika khin hei zoh law khi Pathian thil tuahmi khi 99 hei siseh law plus one khi minung lei kan tuahmi siseh law i porhlawt khawh si. Minung lei kan tuahmi pei um ve cu ti khawh si cu. Asinatein hi Bible ca zong ah a langmi cu zeidah si tiah cun porhlawt khawhmi pakhat hmanh kan neih lo nak kan tuahmi zeihmanh ai tel lo caah a si ko. Cucaah a khamhnak zong Pathian laksawng, a conak zumhnak zong Pathian laksawng, a hramthawk in a dongh tiang hi Pathian rianṭuannak lawng te a si. Ha ah kai nuam tuk a dih cang lai caah hin ka chim kho dih sual lai lo ti ka phang. No sung Hebrew ngan 12 a hme pahnih zumhnak timi kong thiamthiam sila za a tein eh okay. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hram a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawiṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang. Okay, okay, za za. Lai ah khin cun a fiang deuh rua lo. Le King lo NIV zong ah khin Mirang ca NIV zong ah khin ai dang deuh ve. NIV le King James zong ah khin ai dang i ka khan ka ca khan ka tel. NIV ah cun fixing your eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith ati. King James ah cun looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Author and finisher timi te khi chan ka duhmi cu si. The author of faith timi khi kha vun chim vun chim ding ko zeitin dah an fian khawh lai cu author timi cu ha nawl ngeitu nawl ngeitu le sertu eh The author of faith Pathian cu the author of faith si. Ah, Jesuh ka zawn ah cun a sawhmi cu Jesuh si. The author of faith a si ti kha kan lung ah kan rak thei ko i mu kan chim ti cia kan chim khawh lo hmanh ah the author of faith timi cu a ngeitu asiloah a tuahtu si maw cu si maw a ngeitu a tuahtu kan tiah a palh hnga maw? Kha hika zawn ah hin hrilhfiah tampi nih an langhtermi cu zeidah si ti ahcun tahchunhnak he an hmanmi cu captain captain khi ralkap chung i captain ralbawi khi an hrilhfiah le ralbawi nih cun amah nih nawl a ngei dih caah a order ning tein zei thil paoh kha an tuah hau. Nawlngeihnak vialte kha amah kut ah um dih. A order ning bak in a ralkap pawl nih an zulh dih hau. Cuticun hrilhfiah pawl nih an hrilhfiah fiah cio. Le hika zawn ah a dik in a hlei in chim le langhter ka duhmi cu zeidah si ti ahcun zumhnak timi hi a ngeitu cu Pathian a rak si. Cucaah Efesa ngan pahnih hi pariat ah kan chim kha laksawng khamhnak a conak Zumhnak zong hi Pathian laksawng si kan timi kha Pathian nih a ngeimi si caah laksawng in a kan pek chih a si. Le chim ka ruah te Pathian le tahchunhnak hi ka vun chim duh bia ka ti Pathian. Kha si ahcun bia pakhat te kan hal hna lai. Zumhnak hi minung lei in a rami si maw? Minung lei in a chuakmi si maw? Okay. A dang teh. Ka ruah ah minung lei in chuakmi si ding ka ruat ko cu. Zumhnak cu khoika in dah a ra tiah cun Rom chungah kan hmuh ko kha mu Pathian bia theihnak in a ra. Okay, Pathian bia theihnak in a ra ti si kha. Zumhnak cu chunglei in a ra ti bal maw? Minung lei in a ra ti bal maw? Pathian bia theihnak in a ra, chim duhmi cu Pathian sin in a ra kha Pathian he aa pehtlaimi si khi. Cun hika zong ah hin author of faith, perfecter of faith timi le Efesa pahnih pariat chung zong ah khan laksawng in pek chihmi si timi kha kan hmuhmi cu si. Keimah ka theih khawh tawk le ka hmuh khawh tawk cu si. Hi kong hi atu bak hi ah voikhat ka chimnak si ve le hmailei ah ka chim rih lai. Sinatein hmailei ka chim tikah cun hi nak a fiang deuh hin ka chim khawh te lai ti hi kai ruah. Le hi vialte vun komh ko si ahcun a donghnak ah zeidah si ti ahcun Pathian cu zeizong vialte kha tlinhmi ngei tein a sertu Pathian si i cu a sermi vialte cu a kaltaktu Pathian si loin cu a sermi vialte cu a uknak tangah thil pakhat hnu pakhat amah nawl oih in a canter i cu a cantermi chungah cun Satan tlaknak Adam le Evi in tluknak Judas Iscariot in kanmah minung sualnak in zeizong vialte kha a canter le cu vialte cu Jesuh Khrih thawng in le Khrih caah sermi an rak si i cu vialte nih cun Khrih lei ah lam a kan hruai i cu vialte cu Khrih sunparnak caah le Pathian vel a ngan zia langhtertu kha an si caah sualnak hna thahnak hna thil ṭhalo kha phunphun a rak chuak. Ka hin ka telh ma Bible cacang te donghnak a rel ka duhmi. Zaangfahnak tein zaangfahnak tein ka hnulei rak ka zul u. Roma ngan panga hme pakul. Nawlbia cu a rung um i sualnak kha a karh chinchin. Sihmanhsehlaw sualnak a karhnak hmun ah khan Pathian vel cu a karh chinchin ve. Efesa ngan pakhat a hme hlei khat zeizong vialte hi Pathian tinh ning in an kal ko. Amak tiu Efesa ngan pakhat a hme hlei khat zeizong vialte hi Pathian tinh ning in an kal ko. Pathian caah accident um lo. Kan dihlak Kan caah Pathian nih a bia thar in thluachuah kan pek piak seh. A bia kha kan cawnnak cu siseh law tling huaha loin kan chim i ka duh ning zong in ka chim kho lo. Le preparation ka tuah lio ah ka theih bakmi cu question tampi a um a um hika zawn ah hin ti kha ka theih ve i kan phit khomi zong a um kho men phit khawh lomi a tampi ko lai natein nan lung a fian lomi tete um si ahcun biahalnak caan kan on lai i conclusion cu ka tuah lai lo mu keimah ka ruahnak lawng ka kan chim ve hna lai zeicahtiah zumhnak kong he doctrine kong he ai pehtlaihmi zong a si kho men caah ti nan ruahmi zong kha ai dang ve lai natein a hmaanmi zong si kho men ka ruahnak zong kha ai dang lai natein a hmaanmi zong si kho men cucaah nan ruahnak kha rak chim u law ka ruahnak kha ka chim ve lai i nan hal tikah a si lo ti na zumh ahcun a si lo ti na zumhnak kong zong kha na chim chih lai maw Fiang ti ah caan kan on ta lai. Okay. Zumhnak timi Pathian Pathian nih laksawng a kan pek si ti tikah khan bianabia ah bia Khrihfa kan simi cu thawngṭha kan chim lo ko cu khamnak kong natein zuding pa hna kha thawngṭha cu khamnak kong an chim ko camping zong a kai ko natein a fiang thar lo Le zumhnak timi kha Pathian nih anih pa caah khan laksawng ah pe ve hnga lo maw timi kha na ka fianh kho hnga. Nangmah nih tah zeitindah na zumh cu a pek ko lai pek lai lo timi kha. A pei fiang khom lo kan hal. A buaimi cu kha a pas cu. Zei ruangah thawngtha an chim lengmang nain mi cheu nih an cohlan khawh lo timi cu a buaimi cu kha a tak cu. Minung tuah minung lei in tuahnak siseh law khi pawl nih khin zumh an duh tuk ve ko lai dakaw. Khamh co cu an duh tuk ve ko lai dakaw. Sinain zei ruangah an zumh khawh lo? Pakhatnak, Pathian nih zumhnak a pek lo ca zongah si kho men, pahnihnak a pek rih hna lo ca zongah si kho men ti hi kei cu ka zumhmi si. Zei ruangah tiah cun Pathian nih a kan thimmi thimmi kong tampi ka chim hi tu ah hin. Cu thimmi ah cun thimmi timi biafang nih a langhtermi cu thim lomi zong an um tinak si. Kha bia kan hal ta hna lai. Vawleicung mi vialte hi khamh kan si dih lai maw? Si dih lai lo ti nan zum ko lo maw? Kha si ahcun pakhat kan hal rih hna lai. Mi vialte khamh kan si lai lo ti nan zumh caah pakhat kan hal rih hna lai. Jesuh Khrih hi mi vialte caah maw a thi maw thimmi hna caah a thi? Okay, kan hal rih hna lai. Mi vialte caah a thi a si ahcun Jesuh Khrih a thihnak hi a hlawhtling maw tling lo? A zumtu caah cu tling. Thi ding a rai a thi ko caah tling ko. A thi hnawhchan mi a tling maw tling lo ti kha maw? Ha? Amah lei cun tling lo kan mah lei in tling lo ti kha ma song lai. Kha hi biahalnak hi cako ah ruah hlah biatak tein va ruah u. Mi vialte khamh kan si dih lai lo ti le nan ruah nan theih fawn ṭung. Cucun le Jesuh Khrih mi vialte caah a thi kan ti ṭung si ahcun Jesuh Khrih hi a fail, failure, a hlawhtling lomi pa bak si. A thi hnawhchan hlawh a tling lomi pa bak si. Lungkhor a caw lengmang le sui a pok bal lomi asiloah tiva pakhat a luangmi bantuk i tisor cu a luang ko le a duhmi nih ding u a duh lomi kal ta u ti phun in an ruah cu. Purpose nei huaha lo i a luang sawsawhmi ti bantuk in Jesuh Khrih thihnak hi ruah ding si lo. Cucaah khika zawn i ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun Pathian nih hin minung hi minung khamh kan sinak cu Pathian nih a kan thim i cu a kan thim caah cun a kan thim i zumhnak zong cu laksawng ah a kan pek i mi zeimaw kha a pek hna i mi zeimaw cu a pe hna lo, a thim bak hna lo. Ah, cu si. Khaukhih. Cu ruangah dah hlan lio thawk in tiah kan rel lengmang cang kha Pathian nih a kan thim i khaukhih a ti kha. Bible ca. Thi ding zong ah a rak khaukhimi kha an um. Phundang in chim ahcun mu khamh ding in a kha kha hika zawn hi ka chim lai a si ahcun Pathian nih hin mi zei maw a khamh i mi zei maw a khamh lo si ahcun a dingmi Pathian si maw? Ha, a dingmi Pathian si lo nan ti tiu. Pathian nih zei leiba tal aan bat mi um maw? Mi vialte caah ti ahcun a khamh ve ding hna pei cu zumhnak ka laksawng pek ve. Oh. New Testament, Old Testament te pawl specialize a tuahmi nih cun Johan a ngan pathum a hme hlei nga khi tahchun ah a mu a hlei rum a si. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah ngeihchun fapa a pek. Vawlei hi a timi khi mi zeidah an si timi kha study tuah a hau cang. Cucaah vawlei hi timi nih khin vawlei cung mi vialte maw an si asiloah vawlei cung mi vialte chung i a thimmi pawl ca maw an si timi kha study tuah a si. Le cu bia cu ruah no. Tah tunai bia kan hal mi kha tu cu. Ah okay okay. Pathian hi a ding a dingmi Pathian si maw si lo ti cu mi zei maw a thimnak le mi zei maw a thim lonak bak ah hin fiang tuk in a lang. Kai lawm tuk hi ka zawn chim ding hi. Zoh hmanh u. Pathian nih mi zei maw a thim i mi zei maw a thim lo ahcun a dingmi Pathian si lo, a hmaanmi Pathian si lo tiah na ruah men lai na tein sualnak a ngei ciocio komi bak kha mi zei maw a thimnak ah khan dakaw a sual komi pa khan ding i a thimnak ah khan dawh vel ngeitu Pathian a sinak cu a lang cu. Dawtnak Pathian a sinak cu ka zawn bak ah khan a lang cu. Cun a sual komi pa kha khamh lo bak in thihnak hell mei chungah thlak ding a sinak zawn bia a ceihnak zawn ah khan dawh a dingmi Pathian sinak cu a lang cu. Zeicah? A sual caah a sual ning in bia a ceihmi cu pei a dingmi Pathian cu si cu. A sual komi kha a sual lo in bia a ceih si ahcun a dingmi Pathian si lai maw? Oh, a ngaihthiam si ahcun ngaihthiammi zawn Pathian vel timi cu si. Pathian dawtnak timi cu si. A ngaihthiam lo i a sining bak in a ceihmak a ceihnak zawn kha a dingmi Pathian a sinak a langhnak cu si. Cucaah Pathian nih minung a kan ser ah hin Tinhmi ngei tein a kan ser caah mi zeimaw cu ṭhatnak caah kan timh i mi zeimaw cu ṭhat lonak caah a hman ve bak hna. Zeiruang ah tiah cun kanmah nih duhthimnak kan nei lo, ṭhat lonak le hmanmi zong duhthimnak an nei lo. A khammi pawl caah amah duhning tein a kan tuahmi cu si. A kutchuak kan si caah zeiti paoh in tuah khawh kan si. Kan cungah leiba pakhat hmanh a nei lo i kanmah zong nih pakhat hmanh Pathian na ṭaya lo hi tiah complain kan tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Cu aw kha zia hika zawn ka langhter mi hi hika zawn ka langhter mi kha zia na thei ti lo. A sual ko mi pa a khamhnak ahcun na pa dawtnak le vel ngeitu Pathian sinak cu a lang cu. Zumhnak cu Pathian laksawng a si na van ti simi pakhat pa ca laksawng a pek tung lo kan thleidan ta nei kan dawtnak Pathian kan au kho ti lo. Kha Bible ca khi Hika cacang hmasa ko Rom chungah si ko ti. Jakob cu ka huat Jakob cu ka dawt Esau cu ka huat. Piang ko bak in a chim. Thleidannak a neitu Pathian si hi. Mak ngai diu. Okay, okay, ka. Chim ta seh. Te mah cu tlawmpal te vun chim ta ka duhnak a si. Zeitiah a hlei in Laimi Khrihfa mi hna pawl kan zumh ning hi pahnih in a kal. Hi pakhat cu atu i siaceu a kan chimh lengmang mi si i zeizong vialte hi Pathian nih a sermi lawng te ning in a kal dih ti kha si. Atu a kan chimh bantukin pakhat pa cu a zumh khawh lonak zong khi Pathian nih zumh khawh lonak thinlung a pek rih caah khan si ko. Cun a va zumh khawhmi zong kha Pathian nih a za cang a ti i zumhnak lung a pek caah khan a zumhmi bia khi si ti kha pakhat ahcun a kal vemi si. Cun a cheukhat zumhnak a kal vemi pakhat ahcun Pathian nih hin duhthimnak a kan pek. Minung hi zeihmanh a si lomi kan si lo. Something kan si. Ti a zummi zong kha aa um ve. Bible ca hmuh ning a mu. Mah cucun Pathian nih hin zumh khawhnak thinlung zong a kan pek i zumh khawh lonak thinlung zong a kan pek ve ko minung ah hin zeimaw te thil ti khawhnak kan ngei ve ko tiah a zummi khati aa nunpimi theologian pawl zong kha an um ve ko. Imat khan Laimi kan zumhnak zong ah hin kha pawl kha a zummi kha aa tampi ve. Imah cun Jesuh Khrih hi na zum ma zum lo timi ah khan atu i kan siapa kan cawnpiak ning tu ah khan cun kha zumhnak cohlan khawhnak thinlung zong kha amah Pathian lila nih khan pek ṭhan kha a si tikah cun kha cu thau khih bak kha si cang i kanmah minung lei khel khan zeihmanh tuah khawhnak kha kan ngei ti lo. Ima kha lei khel tu kha a kan cawnpiak dingmi a si. Asinain cun khatalei ah a rak um ve ṭhanmi zumhnak khan a rak um ve ṭhanmi tu cu atu ka chim cang bantuk khan kanmah lei khel khan duhthimnak tiah kan rak ngeih ṭhan vemi a si. Hi kha duhthimnak nih a hun chuahpimi cu Pathian cu dawtnak Pathian a si. Minung hi a kan thleidang lo. A cheukhat lawng kha vel a pek hna i a cheukhat cu a vel a pe hna lo timi kha si loin vel kha kan za ti cungah khan aa ruang tein a kan pek ko i mah kha tu kha nangmah nih khan na duh si le na cohlan lai, na duh lo si le na cohlang lai lo timi mah kha duhthimnak kha mah kha a um ko ti zumhnak zong kha a hung um ve. Hi mah cun zumhnak hrampi pahnih kha a um i atu ah hika kan nau le pawl nih ziah Pathian cu dawtnak Pathian si ve lo maw, ziah thleidan hmangmi maw si tiah nan ti lengmang ve mi zong kha mah kha zong kha zumhnak pakhat a hung um ve mi si tikah hi mah cun thil hi pahnih i kan kalpi si si ah khan cun pakhat ah cun minung hi zeihmanh kan si lo, zeihmanh lo bak kan si, a zumh hmanh khi kan zum kho lo, Pathian nih bawmh lawng kan zumh khawh timi kalpimi le cun ah minung hi Pathian nih sam ding in a rak kan sam cia ve ko timi zumhnak te kha mu hi duhthimnak te hi cu kanmah chung te hin Pathian nih a rak chiah cia ve ko timi a theology a pommi hna zong kha kan rak um ve ko i kha bantuk kan thil pahnih kha um caah hin kan siapa nih a kan cawnpiakmi zong hi thleidan thiam a hau ve lai. Cun khatalei ah hika lei halmi te zong kha kha bantuk halmi te zong kha zumhnak pakhat a rak um ve ko ti kha vun langhter tak cu ka si her. Si ahcun ka bia kha Pelagius le Augustine te chan i an i dohnak zong kha ka chim cang kha mu. Hi kong khi cu hi biafang hi nan nan ruah tikah maw question ka tuahmi pawl kha ṭha tein rak ruah hmanh a sullam Jesuh Khrih thihnak hi a hlawhtlingmi maw si, a tling lomi ti bantuk te hna le khamhnak hi khoika in dah ai thawk? Eden dum in maw ai thawk maw, zungzal Pathian thumkomh Pathian sinak in dah ai thawk timi kong te hna khi khi pawl khi ṭha tein va ruah hnu le kei cu minung lei nih kan tuah ding a si ve ko timi zum ah khin cun ka ngamh lo. Na ngamh ahcun nangmah nawl. Ka ngamh bak lo cu khi khi pakhat te tuah ding ah khin ka ngamh lo. Cun Ka duh ngai keimah lungthin ti ta pa e. Hika hi Efesa a ngan pahnih hme pariat ah zumhnak cu Pathian laksawng si ti. Bible ca kha fiang deuh in rel ahcun zumhnak mu si hnga khamhnak dah si hnga timi kha ka el keimah tein. Zeicahtiah cun nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna. I khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi si lo, khamhnak cu nanmah tuahmi si lo i khamhnak cu Pathian laksawng a si. Ti si ka hin zumhnak cu Pathian laksawng a si. Hi ka hin cun khamhnak cu Pathian laksawng a si. I zumhnak hi cu a duhthimnak choice Pathian nih offer ko hna lo ma? Okay. Cu cun hika hin khamhnak tu hi cu offer lo zeicahtiah cun Pathian laksawng bak a si. Pathian nih kha ka kan zumhnak tu khan a sungphiat. A zum le a zum lo ah tu ah khan a sungphiat hnga lo timi kha a van hal le cang lung chuak ngai. Okay, cuti si ahcun oh, Tunai ka bia Efesa 2:8 kong ka chimmi khan voi tampi ka nolhmi kha zeidah si tiah cun Bible caah hitin ka rel ko natein commentary ah a khamhnak he a conak zumhnak he laksawng a si tiah an ti kai ce lo caah commentary zong ka rel khawh tawk in ka rel le ka ti kha. Zaangfahnak tein nang cu Mirang ca rel khomi na si, commentary ka rel te hmanh a khamhnak he a zumhnak he Pathian laksawng si timi hi vai an hrilhfiah dih. Mah cucu kai ce lo ruangah pakhat hnu pakhat in ka rel ve bak. Cun tunai na vun chimmi ah khan Pathian nih vel a kan pek ko i minung lei nih kan cohlan a hau ve timi kha Arminian kong ah ka chim cang kha. Ka chim cang ko lo maw? Oh, kha ka chim cang kha. Mah ka zawn nan va kir ṭhan caah si cu. Asinain kanmah lei nih kan zumh a hau ve nan ti si ahcun minung le Pathian i bawmh bak kha si cang. Pathian a bawm khotu minung ah i chiah khan khi si. Cucaah cun dakaw pakhat te hmanh khi kei cu ka ngamh lo ee ka timi cu si cu. Ka fia atu hnu ah ka fian tukmi cu mu mission kan ti lengmang mi zong hi minung nih mi kan va khap khawhmi si lo cu. Zan zan siapa nih chim lengmang Pathian nih a herh a ti le a za a ti cang ahcun chim thiam huaha lo zong khin an i thlen ko an piang ko ti kha zakhat zakhat bak ka zumh ke chung kha. Kanmah ah hin kan chim ruangah an zumh le mission kan tuah ruangah ti nak chak hin Pathian nih a rak tuahmi a rak tlin tu kha si deuh ti khi kei cu. So, commentary cu tu kanmah minung hawi hna nih fimthiam sang deuh hna nih an comment mi cu na khan keimah biapi chim ka duhmi cu hika question an hal tikah hin zumnak zumnak cu Pathian laksawng si caah zuri pa zong kha a pe lai lo maw ti si tik tiang ah khan mah kha piah kana si. Atu ahcun Bible maw kan cawn deuh lai siloah commentary dah kan lak kan char lai cucu kan i ruah deuh lai timi kha mi kei nih cun na ruahnak le commentary tiang khi hei rel chap le hei pheh ahcun kei cu ka buai hnga lo. Asinain zapi deuh kan nau le kan u le cheukhat a thei lo caah cun Bible chung ta si loin Bible leng ta kan lak kan char i kan ruah tikah cun Bible tu kha tang deuh kan chiah i a leng ta tu kha a cung deuh kan chin ahcun a cung deuh tai kan buai si ahcun a chung i a rak um ciami ah pek kan pial ti Okay, si ahcun pakhat ka chim lai. Commentary ding hi zeidah sullam si? Bible leng ah tuahmi commentary si lo, Bible hrilhfiahtu kha si. Sianginn ka kai lio ah ka hawipa pakhat nih biaka khat te a timi ka philh khawh bak lomi tu tiang ka philh khawh lomi cu zeidah si tiah cun kei cu Bible sianginn cu ka kai bal lai lo. Zei ruangah tiah cun an cawnmi pawl khi mifim theologian le scholar pawl nih an tuahmi lawng te pei si ko cu. Bible kai ngei ahcun a za ko te. Hihi Bible hi ka fiang dih a timi nan um ahcun Laimi vialte nih laksawng pek phu nan si lai. Hrilhfiahtu hau lo bak in ka fian dih a timi nan um maw tu ah hin? Kha vai thinhung in ka chimmi si lo bia khi zei la serious te mi si caah khan ka chimnak si mu. Le ka chim duhmi cu commentary le Bible hi a zat ti bak in kan kalpi lai ka ti duhnak kha si lo. Sinain hika zawn kan fian lomi tete kha kan fian lo ning in ma kan kal tak lai. Ha? Ho nih dah an chim ti lai? Cucu pawl cu dah a thiam deuhmi nih cun an ṭial le an hrilhfiahmi cu commentary te kan va zoh lengmang mi le kan cawn lengmang mi cu si ko cu. Cucaah commentary hi Bible hi cu Laitlang ah chuakmi si, commentary cu Korea ah tuahmi si ti a dangdang pi khin ṭhen hlah u law ti ka duh. Sinatein commentary ti tik zongah i thim ding cu um ve lai. Zeicahtiah zumhnak ai dang cio caah mu. Kha dang teh cuka zawn ah cun bet chim nan duh mi ko. Zumhnak timi ka mu. Nang cun Pathian laksawng bak hin na ti ve. Kan rak zumh ve a hau kan timi ruahnak kan nei caw kan mi nih cun zuri pa kha pek lo bak kha Pathian ka taya lo cang caw cu ko ta te kan mah nih duhthimnak te pe te kan rak nei ve hau kan timi ah kan nih cun Pathian bawm si te nan i ruat. Na ti ka ngam bak lo na ti cu mu kha mah zong te van char kan ve mi cu mu. Pathian zong nih hin rak zum hna seh rak cohlang hna seh ti kan duh ve nak umnak cu Jonah kha Nineveh khua thawngṭha va chim a ti tikah khan a va chim va chim seh law rak thei hna seh law rak zum hna seh law sual ngai thiam hna ning ti daw duh ve cu. Maka si le zumhnak kong hi kanmah lei hin Pathian nih hin tlawmpal te nei ve hna seh ti hi cu a kan duh ve hrim ko ti ti cu ka ruat. An hal te lai te ka rual hna nain nan hal lomi pakhat kan hal hna lai. Tu kan chimmi vial ah Pathian nih khaukhih dih a tin ning tein zeipaoh an kal kan ti tikah ziah thlacam hau? Thlacam hau maw? Thawngtha bia chim hau maw? Kha zeiruang ah cu bia hna cu nan hal lo? Cucu na a ka buaiter tukmi bia na halnak si cu kei cu hi ka tuah lio ah hin hi ka tuah lio lawng si lo ka tuah hlan ah hin ka rak buai cangmi si cu pawl cu. Asinain kan siapa nih BTH ka kai lio ah kan siapa nih mah kong a kan cawn tiah a hau lo a ka ti le mah nih cun a ka buaiter dih. Mah biafang pakhat nih cun tuchun ka sianginn kai tiang systematic theology a ka lakternak si. Le hi kong hi zei ruangah thla kan cam, zei ruangah mission kan tuah rih ti ahcun Pathian nih zei paohpaoh kha a khaukhia a timhcia cang na tein cu pawl cu pawl tlinternak caah kanmah kha kan hman. Theithiam ti? Theithiam maw? Na thlacamnak thlacamnak Pathian nih a theih maw? A theih. A leh maw? A leh. Zakhat ah zakhat ka zumh. Pathian nih a khaukhih cang. Zakhat ah zakhat ka zumh. A khaukhih cang caah cun zeidah thlacam a hau? Na thlacamnak thawngin a khaukhihmi thil cu dah tlinter dingin a rak khaukhih cia lehlam lehlam cang cu. Amah lawng tein zeipaoh kha tuah dih ko seh law zeihmanh hman loin Phundang in kan chim ahcun Pathian nih a kan hman ka ti ko lai. Ṭhatnak ca he a kan hman, ṭhatlonak ca he hman mi zong um lai. Cucu ai tinhmi tlinternak caah a hman. Ti kha ve. Kal ti dan cu si. Okay, okay. Pope theng lo zong sual si sai Khrihfa zong kan hmu cu sualnak tu zong kha Jesuh le kalnak a si ko ahcun ya Pope theng kha hau ma kan ah social hal tu cun khaukhihnak nun timi hi khaukhih taktak hi kan si ahcun tahchunhnak ah mi pakhat kha sualnak ah kal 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 le tahchunhnak a lungdong a lungdong suicide tuah a tuah hnga i a thi hnga i khaukhih nun kha um tak ahcun Pathian nih thi ruai Thih ding hi kan thih cun kan sual bu kan thih hell ram kan kal lai ti kan si mu. I a phi cu sualnak lawng si hell kal ding khan Pathian nih hell kal ding taktak minung nih a kan dawt taktak ahcun a kan ser ma. Tis ahcun hell kal ding hna a kan ser cun Pathian nih biak a hau a hau biak ma san a tlai ma ti ti cu hal ka duhmi si. Zei ruangah Pathian kan biak? A kan sertu Pathian a si i a kan khamh ruangah kan biakmi si lo, biak awk a tlak caah kan biakmi si. Cun amah caah kan sermi si caah kan biakmi si. Cun pum le pum lo zong hi na timi zong kha Pathian nih pum kha a kan fial caah kan i pumh si ko. A puak tuk ma? Si deuh lo te zeitin deuh na si? Kan ruahnak ah question kha ti deuh si lo. Atu bia thi mi pawl mu khau khi mi cang a thi ko lo timi kha si. Okay okay si ka sorry. Kei ka zumhnak ah cun minung kan caah cun accident hi um lengmang ko nain Pathian caah hin accident hi rak um bak lo a hlei ah Pathian nih a rak timh cangmi hi cu thihnak zong nih hin a hrawh kho lo i sualnak palhnak zei bantuk kan tuahmi zong nih hin Pathian a rak timh ciami cu a hrawh kho bak lo ti hi ka zumh. Amah tein ai suisai si ahcun Pathian nih a rak khan ciami zong si kho men ko. Lo, fate hal ka duh kan duhmi nih cu kai kan si. Tunai sal nih chim theng so kan Pathian nih hi ka a sual cang kan sual cang kan sual ruang kan thi cang i hell hell na sual ruang ta hell hell kan ta cang cu mu Pathian nih khau khi sar kan si cun na chim bantuk khan a thi kha a khau khi si cun hell a tlak cang a tla cang Pathian nih hell tla ding minung hi a kan ser ngai ngai man ti ka ruah pakhatnak ah hell tla ding a kan ser cun a kan dawt lo ruang ah si ko cu ya cu thah ding kan zut mi bok ka kan dawt lo ruang si he rak kal tak in ka kei ka buai ngai. Okay, hmaan ngai si ko. Asinain mu minung hi Pathian nih a kan ser i amah duhning le amah tinhning tein a kan ser i thil ṭha caah a tinhmi le sermi an um thil ṭhalo caah a tinhmi le sermi an um ko lai timi kha ka chim lengmang mi kha si. Kei cu biahalnak question kai tuah tawn bakmi cu Pathian nih hin zeital hi a kan batmi a um hnga maw ti hi ka ruah. Hi tluk kan tlak lo ko bu ah hin ziah Pathian nih a kan dawtmi hi i lawmh tuk ding a si ko lo maw ti hi ka ruah. Tahchunhnak ka chim lai. Mipa pakhat nih ṭhutdan pakhat a ser hnga. Keimah ka sermi si caah innchung thengmang ah hman zungzal siseh tinak si hlei lo. A duh ahcun a sermi kha tiva pawng chia ding zong si ko lai. A duh ahcun a sermi kha mei ti ding zong si ko lai. Zeiti paoh a va ser ah khan a sermi nih zeihmanh nawl a ngei lo. Le ka te kha zawn ah siatan nih a vun chimmi zawn te kha vun pial ta ka duh i ka ka tlau. Sorry. Oh, oh, duhthimnak ti sama kha. Ah, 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 duhthimnak. Kei ka zumh ning ahcun kha duhthimnak timi zong kha tunai nga kong ka tahchunhmi hna kha mu. Something kan si rih ko timi kha a zei theologian hmanh nih nothing an ti lo. Something ti cu an ti dih. Kei zong nih something ti cu ka zumh bak. Asinatein kha something ah khan broken timi nothing, non-existence lo in mu. Something but broken. Thlalang kuaimi khi ka kut cungah tihin i hum ning law zeicaah a ṭhahnem maw? Zeital a tuah kho maw? Asinain something cu si ko lo maw? Something cu si ko cu. Sinain a kuai cang caah hman awk a tlak ti lo. Khikhi bantuk khi kei ka zumhnak cu si. Something cu a si bak natein kanmah le kan tuah kho bak ti lo. Cucu Pathian nih rianṭuannak cu ka zawn ahcun a lang ti khi kan veinak si. Koi chan vei ti kha ka nganh hoi ma? Mai mai mai. Hello. Kan a biapi ngai kan zumhnak kong kan khamhnak kong a si. Khi mah ruang ah hin zei kan ti lai kan Khrihfabu Lai lei zong a rak i dennak khi a si. Kan zumhnak cio kan chim tikah khin khi zei kan ti lai ah nang na palh nang na hmaan ti khi si lo i kanmah kan zumhnak i kan dirpimi te khi kan hal ciomi le kan chim ciomi khi a si. Kei ka zumhnak ahcun ka pommi Baibal ca ka rel i ka pommi ahcun Pathian nih a fale vialte cu thleidang loin a kan dawt timi kei ka pom ning a si. I Efesa ngan pathum 28 lei kan rel a si ahcun Jesuh Khrih ah minak um lo, mirang um lo, nu le pa um lo, Gentile le Jew um lo ti kha mi zei paoh hi thleidang loin Jesuh Khrih dawtnak chungah Jesuh Khrih kut tang ah hin kan i khat dih ti hi cucu kei ka pom ning a si. Cun hika ah hin zei kan ti lai khamhnak kong ah pakhat vun si ṭhan selaw Adam cu a sual ruangah Pathian nih dan a tat ti cu aho paoh nih kan pommi kan zumhmi a si. Asinain Luka ngan pathum 38 ah kan hmuhmi cu Adam cu Pathian fapa a si tiah an ti. Pathian fapa cu zei ruang dah atu ahcun Adam van a kai lai ti hi a zum in an um ma? Adam van kai lai tiah. Genesis chung i Pathian nih dan a tat i Eden dum i a ṭhawl kha kha khan an zumhnak pakhat si ve selaw ti. I Adam cu Pathian chiatserhmi a si ti cu Genesis chungah kan hmuhmi a si. Sinain Luka thawngṭha ngan pathum chung kan hmuh ṭhanmi cu Adam cu Pathian fapa a si a ti ṭhan. Cu tikah Adam hi khamhnak a co lo maw co lo ti kha zei te lai biakam hlun le biakam thar ah chim awk a um. I kan zumhnak ah hin zei kan ti lai keimah ka zumhnak a mu Adam cu Pathian sersermi a si i a tam deuh kan chim si ahcun Adam ti cu a biafang umtu ning ah minung tinak a si tiah kan ti ko bu ah khin minung pakhat zumh in voi tampi kan zumh caan a um. Minung pakhat in kan zumh caan a si ahcun Adam cu zeitik hmanh ah khamhnak a co lai lo ti khi ka zumh ning a si. Zapi minung in minung tiah a holh umtu ning in kan zoh a si ahcun Pathian fa a si khamhnak co ko lai ti khi ka zumhnak a si. I cu pakhat siseh law predestination ah khan tlawmpal te vun chim ṭhan ka duhmi cu Pathian nih a kan khaukhih. Cucu thil ṭha tuahnak lei ah a kan khaukhihmi khi a si. Hell tla ding le cu tla ding tiang in a kan khaukhih ti khi cu kei cu ka zum lo. Keimah ka pom ning a mu. I cathiang ah ka hmuhmi cu thil ṭha tuahnak lei ah atu na chimmi lei ah khan a hnu deuh i kan thlacamnak thawng mission rian kan ṭuannak thawng in cu lei ah cu kan khaukhih ti cu zakhat ah zakhat ka pommi a si. Kha lei ah khan kei ka pom. I voi tampi cu Pathian nih a kan khaukhih an ti tikah cu khaukhihnak cu khamhnak atu kan co tikah zeitik hmanh ah cucu a tlau ti lo a zungzal Pathian vancung i min cazin ah kan i ṭial cang ti khi voi tampi kan chim tawnmi a si. Cu tikah kan Khrihfabu kong ka chim ṭhan lai. Hakha ah zuding nih a thimi a tam bik cu cu kan si. I Mi tampi hi mithi zong zu ding bak in a thimi zong kan vuimi hi a voi tampi lo. Kan thinlung a ngaihchia i a zeitindah hi hna pawl kan chimh hna lai ti hi kal zei kan ti lai thla zong kan cam. Camping a kum fatin kan tuah i kum thum hrawng biakinn a phan ti lo. Cu hlan ah kan Khrihfa upa kan i bochan tak zu a ding tuk i a min chim ahcun an theih dihmi khi si ka chim lai lo. Voikhat cu camping kan tuah i zarhpini ah kan tlung. Zarhpini zingka ah inn lak te khin ka chok sawh. Cu ahcun minung pasarih camping a kai lomi kha an rak ṭhu i zu an rak din lio si. Ka vun luh ah khin an lau tuk i kei kaa khat hmanh ka holh lo. Cu ahcun cu kan Khrihfa church men a kan ṭuanpiak tawnmi pa nih a ka ti. Sia Thawng, Zu an ding ti he nan tla lai tiah mon rak kan ruat lai ci. Atu kan thi bak hin nan hmai ah vancung ka kai lai a ka ti. Nan hmai ah vancung ka kai lai. Hi ka tuah bu zong ah hin khamhnak ka tlau lo. Cu tikah zeitindah ka hna pawl nih an zumhnak kha an khamhnak kha zeitindah kan ṭhanchoter ti lai? Biakinn zong an phan ti lo, zeite hmanh in kan ti kho ti lo. Na hmai bak ah vancung ka kai lai hi a ka ti. Pakhat hmanh ka holh lo i ka ngaihchia ka ti. Pakhat um ṭhanmi cu Hakha mi si. Kalaymyo ummi nih cun nan theih pah lai. Hakha ah pastor ṭuanmi si Khrihfabu pakhat ah Kalaymyo Khrihfabu ah an lak. Pastor an lak. Pathian rian a piangthar bakmi a si. Cucu Khrihfabu hmete a si tikah Khrihfabu a tam deuhnak lei ah bu dang ah aa ṭhial. CD, a bu min chim a ṭha. CDC pastor ṭuanmi a si i UPC ah aa ṭhial. Cu tikah cu aa ṭhialnak ah cun ruahlo piin nau a pawiter pakhat nu. Cu tikah an Khrihfabu nih an chuah. Tuah awk a thei ti lo i um sawsawh kha le ti khan pawcawmnak a har ve. Buddhist a lut. Mandalay ah Buddhist phungki bak a si. Phungchim a thiam tuk. Phung a chim khi te ah phung a chim a ṭha tuk an ti. Cu ahcun a zia te a puan lengmang tikah cu i phungki a si bu cun nungak tampi a nei. Voikhat ah minung pathum fa a pawiter hna. Cucu uknak lei nih an theih tikah an thinhung tuk i an tlaih i Myitkyina Puta-u thong ah thong an thlak. Yephat an kuat. Puta-u cun a thi. Hohmanh nih kha pastor pa kha a piangthar lo kan ti lo. A piangthar Pathian rian a ṭuanmi a si. A fawinak ah chim ahcun a thim ciami khamhnak chungah a thim ciami pa a si. Cu tikah Zeitindah cu thimnak Pathian thimnak cu zeitindah kan lung a fian lai ti hi minung nih a phi kan chuah khawh lomi a si. Cucaah hi ah kan thimnak hi zungzal ca tiang atu ah kan thimnak thim le thim lo khamhnak kong ah anih hi a thim nih nu pa anih nu hi a thim anih pa hi a thim lo ti bantukin voi tampi Bible ca kan rel ko zongah kan lung a fian khawh lomi Pathian thil tuahnak khuaruahhar kan theih khawh lomi hi hihi a si i hi thimnak khaukhih ti hi cucu na kan chimhmi chungah zeitindah hihi zeitindah a phi kan chuah hnga ti khi upa te chim ka duh. Okay. Kan caan kha um ti lo caah a tawinak in conclusion bantukin kan chim lai maw? Ka let dih kho lai lo chimmi kha caan kan nei ti lo caah khan ka khuaruahhar ngai ve cu Laimi lakah hin a cawngmi zong an um ko na tein zei ruangah hi pawl hi an chim bal an chim balmi cu zeidah si tiah cun khamh a tlau lo timi tiang lawng an chim. Thimmi kong hi zeitik hmanh an chim bal lo. Thimmi le hlawtmi timi kong hi zeitik hmanh an chim hi ka thei bal lo. Mah ruangah cun ziah a cawngmi pawl nih hi bia hi an chim hnga lo ti hi keimah nih question tam tuk kai tuah cang. Sia pakhat nih a chimmi cu crusade tuah ding ah voikhat cu khua pakhat ah an ka sawm ti minung pahnih an kan sawm i ka hawipa nih pa chiat a ka let tak i keimah lawng kal ding ka si ka lung re thei tuk le ka va kal i kha biacah na ka duhmi hna um maw keimah lawng kal ding ka si caah chim ding le chim lo ding hna biacah na ka duhmi um maw tiah ka kal i ka hal ti le cu pa nih cun a ka let i khamhnak a tlau lo timi kong hi lung ah va chim hlah zeicahtiah sualnak le hmanh an i lak lai timi kong kha a ka cah ta ai a ti le mah cucu atu chim bantuk ah khan mu khamhnak a tlau lo kan ti ruangah sualnak le hmanh i lak sual vialte cu a poi cu poi ngaimi si. Asinatein a tlau bak lo le thimmi kan si ko ti kan zumhmi kan chim lo ah khan cun kanmah ca lawng ah sathawthaw i chia in anmah kha hlen kha ta ko lai cu. Cucaah cun atu kan chimmi vial cu khamhnak kong a si. Khrihfa nun atu amah vun chimnak tu kha Khrihfa nun kong kha van si cang i Khrihfa nun kha cu kan tawng lo caah mu tu tu tan ah hin kha kong kha cu kan dah pakhat in va chia ko si natein nangmah na zumh i predestination ka zumh natein thil ṭha tuah ding in kham kan si ti ka zumh na timi kha cu predestination si lo. Predestination ti bak cu khamhmi he khamh lomi he ti kha si. Le atu a chimmi kha cu thil ṭha tuah dingah khamh kan si timi khamhnak purpose kha si a chimmi cu. Cucaah khamh cangmi nih cun thil ṭha kan tuah dingmi si ti kha cu a hmaan bakmi si. Natein predestination ti taktak le election ti taktak pawl ah hin cun thimmi le thim lomi ti kha zeitik hmanh ah a um. Cu a um ruangah cun dakaw thim predestination timi le election timi cu um khom cu. Kan zate nih ai khatmi si usih law thim le thim lo hau ti lo. Khau khi le khi lo hau ti lo. Ha zei khom si ah nan lung an tuai lai lai na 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 tein doctrine zong ah va kal sual si ahcun a ani zumhnak si ve ko ti zong khan va chia te ko. Asinatein kei cu curiosity a nei tukmi ka si. Pakhat te thil ka fial lo min hin tam tuk ka hin rian a ṭuan tawi lungre thei tuk in thil tuah hmangmi ka si. Hihi na lung an tuai sual si ahcun zaangfahnak tein Bible ca ka ṭialmi zong hi rak rel u law cauk zong nan rel khawh tawk tein predestination, election, atonement ka THM thesis ah hin atonement kong ka ṭial te hi thil tampi a ka bawmhnak cu atonement timi kong pawl, free will timi pawl, pawl original timi pawl kha tampi in va rel te u. Cun hika Bible cacang ka ṭialmi tete zong kha rak zoh ṭhan te u law khamhnak kong ah hin thimmi le a hlaan tein tuah ci a rak si ko mi kha tampi nan hmuh khawh ah khan cun ruahnak tampi an pek khawh lai ti zumhnak ka nei. Le pakhat le pakhat i dohnak le vei kha si loin mu ruahnak tete kan i bawmchanmi kha a ṭha ngaingai i keimah ka chimmi zong hi ka palhmi zong a va um kho men ko. Kei cu zumhnak i thlen lengmang hi ka zei a poi lo, i thlen lengmang ka zei poi lo ka ti tikah zei dah si tiah cun hlan lio ka chimmi bia kha ka rak palhmi kha atu ah hin ka theih ṭhanmi a um pah tawn. Cucu kha lio ah pei kha ti khan ka rak zumh kha timi i tlaih peng phun khi ka si lo. E hi pei a si deuh hi ti ka theih ahcun cuka lei i ṭhial cu ready ka si. Nanmah zong kha i ṭhial theng u ka tinak kha si lo in te nan theih ciami kha cu um phung a si. Sinatein hi nak hin deep into the deep kha kal rih lo nan theihmi si ko um rih si ahcun i thlen ding zong kha timhcia in um ko ti kha chim duhnak si. Seh kan caan a dih cang hi zeitindah chairman tu dah kan caan cu.